Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Симферопольтен самолет вӗҫсе килчӗ. Украинӑран Чӑваш Ене тата 100 ытла ҫын килме кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Ен пӗтӗм тӗнчери спорт форумне йышӑнма хатӗрленет. Наци телерадиокомпани ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмаксемпе ҫӳрекен хӗрсене ӑмӑртӑва чӗнчӗ. Ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармарӗ вӗсене. Шупашкарти аэропорта Симферопольтен Ил-76 самолет вӗҫсе килчӗ. 112 ҫын тӑнӑҫлӑх шыраса Украинӑран Чӑваш Ене ҫитрӗ. Вӑл шутра 34 ача. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленин оперативлӑ ушкӑнӗ, Чӑваш автотранс ӗҫченӗсем тата ытти службӑра тӑракансем самолет тӳпере вӗҫнине, ҫӗр ҫине ларнине сывламасӑр сӑнарӗҫ. Украинӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула ирӗксӗр ытти ҫӗрте хӳтлӗх шыракансене кӗтсе илме йӑлтах хатӗр ӗнтӗ. Самолетран тухсанах вӗсене автобуссене лартрӗҫ. Пурне те Курортное хӑна ҫурчӗ вӑхӑтлӑха йышӑнма хатӗр. Ачасене реабилитаци центрне вырнаҫтарчӗҫ. Ятарлӑ службӑсем документсене йӗркене кӗртме пулӑшӗҫ. Ӗҫ тата пурӑнмалли вырӑн тупиччен патшалӑх кунсерен 800 тенкӗ уйӑрӗ. Чӑваш Енре паян Украинӑран тарса килнӗ 800-е яхӑн ҫын хӳтлӗх тупнӑ. Республикӑри пӳлӗ ҫурчӗсенче халӗ занятисемпе уроксем ҫук пулин те кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Вӗрентекенсемпе шкул ӗҫченӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Чылай чухне вӗсене шкул ачисем те пулӑшаҫҫӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пурӗ 940 вӗрентӳ учрежденийӗ. Кунта шкулсем те, ача сачӗсем те, хушма пӗлӳ тата професси паракан учрежденисем те кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен ултҫӗрӗшӗ вӗренекенсене йышӑнма хатӗр. Пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ тӗрӗслев витӗр тухайман. Вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Элӗк, Вӑрнар, Куславкка, Красноармейски, Етӗрне районӗсенче тата Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче иртнӗ эрнере шкулсенче мӗн пур ӗҫ вӗҫленнӗ. Юсав валли бюджетран 750 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Класс стенисемпе урайсене сӑрланипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Спортзалсене, медицина кабинечӗсене, апатланмалли пӳлӗмсене ҫӗнетӗҫ. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси вара пӗрремӗш вырӑнта. Республикӑри хирсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Анчах пур район та майсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ теме ҫук. Улатӑр районӗнче ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Елчӗксем вара вырмана пӗлсе йӗркеленипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта сменӑпа ӗҫлессине те, хирте апат ҫитерессине те шута илнӗ. Сергей Павлов министр Красноармейски районӗнчен Красное Сормово хуҫалӑхра акӑ ҫӗнӗ техника туянса ӗҫе хӑвӑртлатнӑ. Халӗ вӗсем выльӑх апачӗ валли усӑ куракан тырра типӗтмесӗрех ятарлӑ хутаҫра упраҫҫӗ. Ҫавна май 200 тонна тырӑ пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва хутшӑнакан район ертӳҫисене ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Кирлӗ техникӑна вӑхӑтра туянмалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкарта Раҫҫей спорт патшалӑхӗ пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗ уҫӑлӗ. Кун пирки калакан йышӑнӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин алӑ пуснӑ. Форумӑн пӗрремӗш кунхине техника базине ҫӗклесси, спорт мероприятийӗсен тытӑмне лайӑхлатасси темӑпа Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Раҫҫей спорт патшалӑхӗ форум пуҫласа 2009-мӗш ҫулта Хусанта пулнӑ. Ҫавӑн пекех мероприятие Мускав, Саранск тата Якутск йышӑннӑ. Ҫак чыса Чӑваш Ен спорта аталантарас тӗлӗшпе пысӑк ӳсӗмсем тунипе тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр пирӗн республика Раҫҫей регионӗсем номинацире Раҫҫей Правительствин наци премине илнӗ. Ҫулталӑк каялла вара спорт мероприятийӗсем йӗркелес тӗлӗшпе регионсем хушшинче иккӗмӗш пулнӑ. Республикӑра пурӑнакансене спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫӗнӗ комплекссемпе стадионсем тӑваҫҫӗ. Халӑхӑн 46 проценчӗн вӗсене ҫӳреме май пур. Ҫынсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ куллен кӗлеткине пиҫӗхтерет. Ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей хирӗҫ санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен ял хуҫалӑх продукцине, апат-ҫимӗҫ тата чӗр тавар кӳрсе килме чарнӑ. Субъектсенчи ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене пасарти лару-тӑрӑва тӗпчесе тӑма хушнӑ. Ҫак указа пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе правительство ҫуртӗнче агропромышленноҫ комплексӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Паян эпир ял хуҫалӑх таварӗн пысӑк пайӗпе хамӑра туллин тивӗҫтерме пултаратпӑр. Ларура ют ҫӗршыв апат-ҫимӗҫне турттарса килессине чакарни хамӑрӑн продукцин пахалӑхне ӳстерме пулӑшать терӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна районсене тухса ҫӳренӗ май ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрать. Сывлӑхшӑн сиенлӗ пылак шӗвексем лавккари сентресем ҫинче пулмалла мар. Чӑваш шывне сутмалла. Наци сывлӑхӗ хамӑрӑн паха продукцире. Ҫак сӑмахсене пӗрре мар асӑнать республика Пуҫлӑхӗ. Пирӗн Чӑваш. Республикинче ют ҫӗршывран илсе килнӗ продукци нумай мар. Но анчах та пысӑк хуласенче шутлап вӑл продукци нумайрах, ҫавӑнпа та пирӗн продукци нумайрах кайма пултарать ытти регионсене, ытти хуласене. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак кӗске вӑхӑтра сутакан предприятисемпеле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пирӗн продукци нумайрах сутӑнтӑр тесе ӗҫлемелле. Чӑваш Енри гипермаркетсенче республикӑра туса кӑларнӑ продукцие 11-12% сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш эрехӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Унӑн пахалӑхӗпе хакӗ шайлашуллӑ пулмалла. Халӗ шӑпах тухӑҫа шутламалли вӑхӑт. Мӗн ӳстернине тӑкаксӑр пухса кӗртмелле, тупӑшлӑ сутмалла терӗҫ ларура. Пахалӑхлӑ продукци кӑлармалла. Тепре пирӗн ҫав продукцине чтобы торговый сетьсем валли памалла. Тата вот хӑварас килет, пирӗн ҫӗрулмипе илсен, эпир ҫӗрулмине нумай туса илетпӗр, анчах та ҫулталӑк ӑна сутаймастпӑр. Мӗншӗн тесен уйран сутнӑ та манса кайнӑ. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле мар малашне пирӗн. Пирӗн тӑрӑшмалла хамӑр продукцине хранилищӗсем ҫине хурса ҫулталӑкӗпе сутса тупӑшне нумайрах илес илмелле пултӑр тесе. Кӑна, скажем, пулӑшма тесе пирӗн республикӑран тӗрлӗ программӑсем пур. Ку вӑл тата ҫак хранилищӗсем тума эпир 30% тӑкаксене слапӑштаратпӑр. Ҫак йышӑну хамӑр экономикӑшӑн та ӑнӑҫлӑ пулмалла. Хамӑр патра туса илекен продукцин тухӑҫне ӳстермелле. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ апат-ҫимӗҫ чакнине саплаштармалла. Халӑх та тивӗҫтерекен хакпа хӑйне мӗн кирлине туянма пултартӑр. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ӳсмелле мар. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗнче хаксене татса памалли мерӑсене ҫирӗп палӑртнӑ. Икӗ кивӗ трактортан пӗр трактор тунӑ та укҫа ӗҫлесе илме хӑтланнӑ. Хӑйсем пуҫтарнӑ техника ҫине алӑстисем пурте пӗлекен фирма паллине ҫыпӑҫтарнӑ. Ҫак ӗҫ пӗлтӗр пуҫланнӑ. Паллах, юсавсӑр техникӑна йӗркене кӗртнӗшӗн арҫынсене никам та айӑпламасть. Анчах вӗсем хӑйсен тракторӗ ҫине Четра предприяти паллине вырнаҫтарнӑ. Урӑхла каласан, тавар паллипе ирӗк ыйтмасӑр усӑ курнӑ. Унтан суя документсем туса техникӑна паллӑ мар ҫӗре илсе кайма хӑтланнӑ. Анчах вӗсене йӗрке хуралҫисем тытса чарнӑ. Судра арҫын фирма паллине илемшӗн ҫеҫ вырнаҫтарнине пӗлтернӗ. Техникӑна сутас шухӑш пулман-мӗн. Килӗнче усӑ курма туяннӑ. Суд приставӗсем трактора туртса илнӗ. Хуҫи патне вӑл урӑх таврӑнмӗ. Ӑна е судӗҫ, е ҫӗмӗрӗҫ. Чӑваш Ен художникӗсем кашни ҫулах хула кунӗ умӗн Савнӑ Шупашкарӑм курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫак йӑлана 10 ҫул тытса пыраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Тӗп хулан сӑн-сӑпатне мӗнлерех кураҫҫӗ-ха? Кун пирки Нина Куропаткина сюжетӗнче. Ҫурла уйӑхӗ тӗлне Шупашкар тата та тирпейленет, капӑрланать. Чечексем ҫеҫке ҫураҫҫӗ. Хула ҫыннисем те ҫак тапхӑрта ыррах та хаваслӑрах пек туйӑнать. Чӑваш ӳнерҫисем те хӑйсен туйӑмӗсене уҫса парас тӗллевпе паянхи искусство центрӗнче курав йӗркеленӗ. Творчествӑпа ӗҫлекен, аталанакан ҫын вӑл ҫакӑн пек конкурссене, выставкӑсене хутшӑнса тата та вӑйлӑ аталанать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрӑн ҫемьепе темелле пуль ӗнтӗ хутшӑнма тӑрӑшатпӑр кашни ҫул. Вара ӗнтӗ кашни ҫул ҫӗнӗ тумсем, ҫӗнӗ ҫавӑн пек хамӑрӑн капӑрсене кӑтартма тӑрӑшатпӑр халӑха. Ҫакна пӑхса халӑх эп шутлап шухӑша каять. Ну тата ӗнтӗ аталанать те. Шупашкар урамӗсем, паллакан сӑнсем, пурте куллен куракан ҫутҫанталӑк вырӑнӗсем. Савнӑ Шупашкара халалланӑ куравра пиртен кашниех ҫакна курасшӑн. Анчах ӳнерҫӗсемшӗн Шупашкар илемӗ урӑххинче пулас. Эпир курмастпӑр хула сӑн-сӑпатне сӑнарланни. Художниксене 10 ҫул хушшинче курава тӳре-шара килсе курманни пӑшӑрхантарать. Тен, ун чухне ӗҫтешӗсем картинӑсене тӗплӗрех суйлӗҫ. Ертӳҫӗсене вара кунта ҫуралнӑ шухӑш-кӑмӑл капӑр Шупашкар урамӗсене тата чиперлетме май парасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Хула кунӗ тӗлне Чӑваш Ен наци телевидени Шупашкарта пурӑнакансем валли кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмакпа чупасси спортпа кану акцине йӗркелерӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра та вӑл хӗвеллӗ кӑмӑлпа иртрӗ. Хӑшӗ-пӗри ҫулталӑка яхӑн ҫак ӑмӑртӑва хатӗрленет. Вӗсем хӗлӗн-ҫӑвӗн ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакне ураран ямаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри палӑртнӑ тӑрӑх, кӗллесӗррипе пачах манса кайнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ йӗркеленӗ пуҫарӑва паспортпа тата 8 сантиметртан ҫӳллӗрех кӗлеллӗ пушмакпа килмеллеччӗ. Тупӑшӑва хутшӑнма хатӗрленекенсем старта тухнӑ вӑхӑтра куракансем концерт курса савӑнчӗҫ. Татьянӑпа Наталья старта пӗрремӗш тухрӗҫ. Ӑмӑрту ҫӑмӑлах пулмарӗ. Апла пулин те Татьяна Алексееван ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Ҫак саманта тӑватӑ ҫул кӗтнӗ вӑл. Тӑватшарӑн тӑрса тупӑшсан юлашкинчен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кунта вара чеереххисем туфли хывӑнса ан юлтӑр тесе скотчпа ҫыхрӗҫ. Ҫамрӑккисемпе танах аслӑрах ҫултисем те тупӑшма шикленмерӗҫ. Хӑш-пӗрне шел те ӑнмарӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.